Dai ni Lakaza online hku nna mungga madat hkam la nga ai ni yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai, chyeju hpring ai ahkying aten rai u ga law, ngu yawng hpe shawng shakram dat nngai law. Lit shatsam ya ai seng ang ai magam dap ni hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm hkam la lu na matu, Yaku a laika daw kaba 4 kaji 7 kaw na 10 hpe hti na nngai. Dai re ai majaw, Karai Kasang a npu e ataw nga mu, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, shaloi shi nanhte kaw nna hprang mat na ra ai. Karai Kasang hpang de sit wa mu, shaloi shi nanhte hpang de sit wa na ra ai. Yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan jaseng kau mu, myit mashe rawng ai ni e, nanhte a myit masin hpe shachyoi shapra da mu. N ji n mu sharung shayawt ai hte, hkrap ngu hkrap ngoi rai nga mu. Nanhte a mani ai gaw sharung shayawt ai hte, nanhte a kabu gara ai gaw yawn du krung ai hte galai mat u ga. Dai Madu a man e myit shanem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na marin dai. Ndai mungga hta lakap nna ga baw hpe gaw, Karai Kasang hpang de sit wa let, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ga baw npu e anhte jawm n-gun la na matu saw lajin mayu ai hku re. Ndai Yaku laika hpe gaw, Yaku, Madu Yesu Hkristu a kanau Yaku ka ai re. Ndai hpe AD 43 hte 51 e ka ai laika rai nga ai. Ndai yaw shada ai gaw, kamsham sai Yuda hpung masha ni, daw kaga, n kam n sham ni lapran hkan, kaga amyu ni lapran hkan nga hkawm nga ai, Yuda kamsham ai ni hpe e shadum shabrang ai, shang n-ga kaga kamsham sai ni yawng hpe mung shadum jahprang da ai mungga rai nga ai. Anhte ndai mungga hpe yu ai shaloi, grau na bai nhtang yu ga nga jang e, Israela labau hpe bai yu dat ai shaloi, Ningpawt Ninghpang daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 hta e, Abraham gaw Karai Kasang a nsen na ai shaloi, tinang a nga pyaw ai, nga manu taw sai shara ni makau grup yin ni hpe tawn kau da nna, Karai Kasang shaga ai, Karai Kasang a ga madat let, shi a hpang de myi man kayin let, shi hpang de sit sa wa ai majaw, amyu n tai ai kaw na amyu tai ai, amyu kaba tai wa lu ai, mungdan n lu ai kaw na mungdan lu ai wa tai wa lu ai hpe anhte mu mada nga ga ai. Dai majaw, dai ni, anhte amyu sha lam hte seng nna mung, tinang a dinghku hte seng nna mung, tinang a dinghkrai asak hkrung lam hte seng nna mung, grau nna ngang kang ai, rawt jat ai, grin ai lam de gaw gap sa wa lu na matu gaw, Karai Kasang Yehowa hte rau gaw gap sa wa na matu gaw, ahkyak dik htum rai nga ai. Yehowa hte rau hkawm sa lu na matu gaw, shawng nnan anhte shi hpang de myi man kayin nna, shi hpang de sit shang na gaw, nambat langai ninggam kaba rai nga mali ai law. Ya Yaku laika daw kaba 4 kaji 7 kaw na 10 lapran hta e, Yehowa hpang de sit shang ai ladat, gara hku sit shang ra na lam, lam yan kru hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai lam yan kru hta e nambat langai gaw, Karai Kasang a npu e taw nga mu, ngu tsun ai. Ndai gaw mu nga nna, Chyum daw kaw e kru lang mu, mu, mu ngu ai hku na tsun da nga ai. Ndai lam gaw, galaw nan galaw ra ai hpe tsun nga ai, hkan nang hkan sa ra ai lam hpe tsun nga matsun ai mungga rai nga ai. Dai majaw, nang gaw Karai Kasang a npu e taw nga mu, ngu ai gaw, Karai Kasang hpe chyu sha nambat langai shara kaw tawn na matu tsun nga ai re. Mahte laika daw kaba 10 kaji 37 gaw, kadai mung ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Ngai hpe tsawra ai hta, shayi shadang sha hpe grau nna tsawra ai wa mung, ngai hte n ging n dan nga ai, nga nna tsun da nga ai. Tsun mayu ai gaw, nang tsawra ai lam, nang kam hpa ai lam, nang hkrit ai lam yawng gaw, Karai Kasang hpe grau hkrit u, grau tsawra u, grau aten jaw u, ngu ai lam rai nga ai. Sit sa wa na ladat lahkawng i, nat gumlau hpe ban hkum kau mu, nga na tsun nga ai. Ndai nat gumlau hpe ban hkum kau mu, ngu ai shaloi e, nat ngu ai gaw yubak galaw ai wa re ai. Yawhan laika daw kaba 8 kaji 44 gaw, nat a bungli ni gaw masu ai, gumlau ai, ngang kayut ai, masha sat ai, tengman ai lam n rawng ai. Ehpesu 2 kaji 2 kaw mung, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam n nga ai, dai ni rai nga ai. Ndai lam ni gaw yubak lam ni hkrai rai nga ai. Yubak bungli galaw ai ni gaw, nat a kashu kasha ni re nga na tsun nga ai. Ndai Yawhan laika, 1 Yawhan daw kaba 3 kaji 8, yubak galaw ai wa gaw nat kaw na rai nga ai. Kaning rai nme law, nat gaw shawng npawt kaw nna yubak galaw nga ai. Dai rai nna, nat a amu bungli hpe sharun jahten u ga, Karai Kasang a kasha gaw paw pru wa sai, nga ai. Nat gaw anhte mungkan masha ni hpe shi a lam hta lup mat wa na matu shakut nga ai wa re ai. Anhte a makau grup yin gaw nat a magam bungli ni gaw hpring tup rai nga ai, anhte chyinghka hpaw bang la ai hte kalang ta shang wa na matu, ready byin taw nga ai hkrai rai nga ai. Dai majaw, nat a bungli hpe anhte pat shingdang kau nna, Madu Yesu Hkristu hpe anhte myit masin kaw shara jaw na matu, ahkyak madung rai nga ai. Dai rai jang e da, shi anhte kaw na hprawng mat na ra ai. Ndai gaw, sit sa wa na ladat masum i, daw kaji 8a gaw, yubak galaw ai ni e, nanhte a lata hpe jasan jaseng kau mu, ngu tsun nga ai. Yubak mara byin shangun ai, n kaja ai bungli shagu hpe tawn kau na hpe tsun nga ai re. Ndai gaw ga shadawn, kani hpaga ga ai, kani ya tai ai, n teng n man ai hku ja gumhpraw tam ai, lagu lagut ai, ndai zawn re ni rai nga ai. Bai nna, lachyen lahka ai lam ni re, lachyen lahka ai gaw, ndai daw hka wa ai lam a npawt rai nga, wuhpung wuhpawng daw hka wa, myu sha daw hka wa na lam a npawt rai nga ai. Ngut na mung, myi man lata ai, ndai myi man lata ai gaw, anhte wuhpung wuhpawng shagu kaw nga chye ai, buga hpung kaw mung nga chye nga ai hku re. Matsan mayan ni hpe gaw myu mi, lu su ai ni hpe gaw myu mi rai nna, kanawn mazum ai, jai lang ai, ndai zawn re lam ni gaw, yubak lam re nga nna Yaku daw kaba 2 kaji 9 kaw mung tsun da ai hku re. Matut nna mung, ndai bungli madu ni gaw, tinang a nchyang a ntsa e hkalem sha ai, shabrai jaw ra ai daram n jaw ai, jaw ra ai ten e n jaw ai hku nna, dip sha ai lam hpe galaw chye nga ai. Daw kaji 18 kaw, 11 kaw mung, shada da n su n nawn ai, myen hku gaw ke ye ai, hpe tsun mayu ai rai nga ai. Ndai langai hte langai shada sari jahpoi hkat ai, n karum ai hta sha n ga manang wa galaw wa sai, awng dang wa sai nga jang, jahpoi ai, ndai gaw anhte amyu sha ni gaw grai byin chye ai lam re, ndai gaw shai wa bra wa shangun ai lam ni rai nga ai. Dai majaw, ndai lam ni hpe anhte tawn kau ra ai, jasan jaseng kau ra ai, ngu na tsun nga ai re ai. Sit shang ladat 4, daw kaji 8 byi daw gaw, myit mashe rawng ai ni e, nanhte a myit masin hpe shachyoi shapra da mu, ngu ai shaloi e, anhte a makam masham kri dung na hpe tsun ai lam rai nga ai. Hpyi hpun ai Hkristan n rai ai sha, kangka sadi dung ai Hkristan hpung masha tai na matu hpe tsun nga ai re. Ga shadawn, ndai gaw anhte kalang lang magam bungli ni galaw gun hpai sa wa na rai jang e, akyu hpya hpyi hpawng galaw la ai. Dai hpang e akyu ra hpyi ngut ai hpang e anhte u baw yu ai, be din sara kaw sa ai, nhtoi bai yu ai, u di yu ai, ndai zawn rai na amyu myu kaga shara kaw naw pai sa machyu ai, ndai zawn rai galaw ai ni hpe myit mashe rawng ai ni ngu tsun nga ai. Dai majaw, ndai bungli ni gaw Karai Kasang a man e chyoi pra ai magam bungli n rai nga ai, yubak magam bungli re majaw, dai zawn re myit jasat ni hpe jasan jaseng kau na, shachyoi shapra na matu, ndai mungga gaw tsun nga ai re. Sit sa na ladat 5, daw kaji 9 gaw, n ji n mu, sharung shayawt ai hte hkrap ngu hkrap ngoi nga mu. Nanhte a mani ai gaw sharung shayawt ai hte, nanhte a kabu gara ai gaw yawn dingkrung ai hte galai mat u ga, nga na tsun nga ai. Ndai gaw tsun mayu ai gaw, tinang a shut hpyit ai yubak mara ni hpe yin la nna myit malai majing hte shi hpang de sit wa na hpe tsun nga ai lam rai nga ai. Kasa Petru gaw Madu Yesu Hkristu hpe rim nna, hpyen ni zingri ai shana e, Yesu tsun ai hte maren shi u lahkawng lang n goi shi yang e, Yesu hpe masum lang nyet kau ai, shi u n hkawng lang goi ai shaloi shi bai myit dum ai, shi shut sai lam hpe bai myit dum nna, myit malai lu let, hkrap ngu hkrap ngoi nga ai ngu hpe mu mada ai hku re. Karai Kasang gaw ndai hku rai nna myit malai lu ai hpe ra sharawng nga ai, ngu lam mu mada ai. Ndai Shakawn Kungdawn daw kaba 51 kaji 17 gaw, Karai Kasang tsaw nga ai shagu hkungga gaw, gawng run mat ai wenyi hpe rai nga ai, nga nna tsun nga ai. Grau na anhte myit malai majing hte Karai Kasang hpang de sit shang ra nga ga ai. Sit shang na ladat 6 kaw e daw kaji gaw 10 rai nga ai. Dai Madu a man e myit shanem nga mu, shaloi shi nanhte hpe shagrau na marin dai. Ndai gaw, dai Madu a man e myit shanem nga mu, ngu ai shaloi, Karai Kasang a man hpe hta e myit shagrit shanem na hpe tsun ai lam rai nga ai. Shagrit shanem ai, shagrit ai ngu ai shaloi gaw, tinang byin mayu ai, galaw mayu ai, sa mayu ai lam ni hpe shagrit kau nna, shingdang kau nna, Karai Kasang ra sharawng ai mahtang hpe galaw ai, hkan nang hkan sa ai, madat mara ai lachyum rai nga ai. Dai majaw, ndai Mihka laika daw kaba 6, daw kaji 8 byi kaw mung ning nga nga ai. Na a Karai Kasang man e myit nem let, hkan hkawm na lam hta kaga, Yehowa gaw nang hpe hpa hpyi nga a ta? Yehowa ra sharawng ai gaw, shi a man hta e myit shagrit shanem let, hkan hkawm nga na hpe ra sharawng ai Yehowa rai nga ai. Dai majaw, hpunau ni e, dai ni na anhte ndai mungga gaw, anhte hpe Madu Yesu Hkristu hpang de sit shang na matu saw lajin nga ai, shadut nga ai mungga rai nga li ai. Hpungdim hku nna, nambat langai Yehowa Karai Kasang hpe chyu sha, nambat langai shara kaw tawn ga. Nambat lahkawng, Satan nat hpe ban hkum kau nna, Yesu hpe mahtang shara jaw ga. Nambat masum, yubak byin shangun ai bungli yawng hpe tawn kau ga. Nambat mali, Karai Kasang hpe sadi dung kamsham nga ga. Nambat manga, myit malai majing hte Karai Kasang hpang de sit wa ga. Nambat 6 gaw, Karai Kasang a man e myit shanem nga ga. Shing rai yang, Yehowa gaw anhte hte rau nga nna, shagrau shatsaw ai anhte hkrum na re. Anhte hpe shalawt shakawt ai hte padang dip lu ai chyeju mung anhte hkam la lu na re. Hpang jahtum hku nna, chyum daw langai mi hpe hti nna hpungdim dat mayu ai. Nhkawng Hkawhkam Labau, daw kaba 7, kaji 14, nye a amying nsang gang ai nye a amyu gaw, myit nem akyu hpyi nna, nye a myi man tau let, tinang a n hkru ai lam hpe kau da ma yang, ngai gaw sumsing lamu de nna madat mara let, shanhte a yubak raw dat kau ai hte, shanhte a mungdan hpe nga mu shangun na we ai. Mungga madat hkam la nga ai ni yawng Karai Kasang a chyeju matut na hkam la nga u ga law. Chyeju ba sai.